Bon, salam alaikum. Dans ce vidéo, on va parler de la thermodynamique. غادي نهضروا على شادنا l'année passée في la thermodynamique. العام اللي فات هضرنا على les gaz parfaits وسنا غادي نهضروا على les gaz parfaits ou les gaz réels. الحاجة الأولى نبداو بلا loi des gaz parfaits هي PV égale à NRT. Définition des gaz parfaits. On a le gaz parfait néglige les instructions qui se trouvent entre les molécules. عندنا من هاد لا لوا بي في ايغال ان ار تي شاك فوا غادي ندو الفي و التي و البي دي كونستانت ونخرجوا الاخرين اون فونكسيون دو هادو صح. عندنا كي تكون عندنا الفي ايغال كونستانت بي في ايغال ان ار تي بي سور تي ايغال ان ار سور في غادي هاد لو في ردوها منا مع لي كونستانت صافو دير بي سور تي ايغال كونستانت مادام هادي ايغال كونستانت غادي حنا تامبليكي هاد لا لوا سي كو بي 1 سور تي 1 ايغال بي 2 سور تي 2. عندنا T égale à constante. Ça veut dire PV égale à nRT égale à PV égale à constante. T est une constante, nR des constantes. Ça veut dire c'est que P1 V1 égale à P2 V2. عندنا P égale à constante. Ça veut dire P fois V pardon égale à nRT. Ça veut dire P نردوها منا tous les T sur V égale à P sur nR égale à une constante tous les T1 sur V1 égale à T2 sur V2. غادي هاد لو ار ما ندوش غير كيما هكا من يكون عندنا بي بالاتموسفير اي لو فوليوم باغ لتر غادي الار ندوه 0.082 الوحده تاعه لتر فوا اتموسفير سور كلفن فوا لو مول. من تكون عندنا لا بريسيون بالباسكال اي لو فوليوم بالمتر كوب عندنا لو ار غادي يكون ندوه بال 8.31 ça veut dire c'est que الوحدة تاعه جول sur le Kelvin fois le mol. عندنا هاد التحويلات 1 litre égale 10 puissance 3 décimètres 1 mètre cube égale 10 puissance 3 litres. نروحو لي لوا اللي غادي نسحقوهم. عندنا لا لوا دو دالتون عندنا P total égale la sommation de PI. PI هي la pression partielle P total la pression totale. عندنا PI égale à XI fois P total. XI هذه هي la fraction molaire. و XI égale à NI fois NI sur N total. N total هي la sommation de NI صح. دروك عنا la loi d'équilibre هي la sommation de KI égale à 0 و KI égale à M fois C fois delta T. Delta T la température c'est la chaleur spécifique و M la masse تاع هذاك لو كور اللي راه عندنا un calorimètre plutôt من يكون عندنا un calorimètre غادي نسحقوا هاد la loi généralement باش نجبدو لا تمبيراتور ديكيليبر نخدمو هاد الخدمه جينيرالمون يقولوا لنا جبدوا لا تمبيراتور ديكيليبر وهذا غادي يكون في السيستم 0 اللي غادي من بعد كنا ننطلقوا ليه. عندنا ان اكزامبل 0.1 ولا لو كا 1 غادي نديرو هنا عندنا ان ريسيبيون عندنا لو فروا تمبيراتور T1 لو شو تمبيراتور T2 عندنا ان كالوريمتر on a la sommation de KI égale à 0. وهذا السيستم c'est un système isolé. قرينا le système isolé, le système fermé et le système ouvert. صح. عندنا un calorimètre صح قلنا تسمى la sommation de QI égale à 0 تسمى Q calorimètre plus QO froid plus QO chaude égale à 0. صح نروحو نامبليكو تولي عندنا M calorimètre fois C calorimètre delta T M1 CE delta T CE ça veut dire هذه la chaleur عندنا هذه chaleur spécifique تاع لو CO plutôt هادو يعطوهم لنا plus M de CE delta T égale à 0. عندنا C delta T على درناها هكا M fois C égale à C ولا égale à mu delta T هذا يكون عندنا calorimètre plus M1 CE delta T plus M de CE delta T هنايا delta T هنا T équilibrement T1 c'est ça plus M1 CE T équilibrement T2 T1 M1 CE T équilibrement T2 هنايا علاش le calorimètre دا la température T1 قلنا généralement le calorimètre prend la température de le premier corps. Ça veut dire c'est que الحاجة الأولى اللي نديروها في le calorimètre غادي يدي la température تاعها هذا صح. من بعد كينا ننشرو ونبسطو عادي كيما راكم تشوفوا لهنايا ونخرجوا تي اكيليبر عادي
عندنا le deuxième cas. Le deuxième cas من يكون عندنا un morceau de glace. غادي نديرو هاد المخطط تاعنا généralement toujours plutôt نبدو بالtempérature T2. Ça veut dire la température de la glace. عندنا T2. هنا تاني des fois يكون عندنا un calorymètre des fois ما يقول des fois ما يكونش عندنا. عندنا T2 من بعد كاينه Q2 ça veut dire عند الزيرو. بعد T équilibre من بعد T1. Q1 égale à M glace. Q1 هذه هي من T2 للزيرو. fois CG C glace هذه يعطوها لنا 0 moins T2. 0 moins T2 toujours la température. دروك قلنا هنايا توجور ندو لا تمبيراتور الاولى جديده قبل التمبيراتور اللي قبل تسمى 0 موان تي 2 كي 2 هادي كي 2 هنايا من يكون عندنا كلاصون توجور نديرو هكا ام كلاص فوا ال اف هادي ال اف لا طون دو فيسيون بليتو يعطوها لنا هادي تاني وعندنا كي 3 ايغال ام جي فوا سي جي تي ايكيليبر موان 0 كيما كنا نقولو ام جي فوا سي جي تي اكيليبر موان زيرو هادي كيو 3 تي اكيليبر ابار في الكيو 4 اللي تجي تي اكيليبر قبل تي 1 صح كي كالوريمتر سواء كان عندنا كالوريمتر هي سي تي اكيليبر موان تي 1 تي 1 سا فو دير يدي لا تمبيراتور الاولى هذا ما كان دوك نروحو برينسيپ دو تيرموديناميك سي كنكونو من حاله انيسيال لحاله فينال عندنا لي لوا اللي غادي نسحقوهم عندنا بي في ايغال ان ار تي عندنا دلتا او هي لينيرجي انترن Q le travail Q la quantité de chaleur W c'est le travail delta U égale à N CV fois delta T delta H égale N CP fois delta T on a R égale CP moins CV gamma égale CP sur CV هادو les lois اسمهم les lois de Mayer وعندنا W le travail égale moins l'intégrale من V1 V2 P dV donc c'est bon هادو هما les lois اللي غادي نسحقوهم دروك نروحو مين تكون عندنا ça veut dire quoi يعني يكون عندنا un état irréversible ou l'état réversible plutôt زعما une transformation réversible transformation irréversible عندنا ça veut dire c'est que irréversible ما نطيقوش نولو من l'état 2 l'état 1 réversible نطيقو نولو من l'état 2 l'état 1 donc عندنا les transformations عندنا isotherme ça veut dire T constante isochore V constante, isobar la pression constante ou adiabatique pardon la quantité de chaleur égale à 0 transformation isotherme et réversible عندنا T égale à constante PV égale à constante P1 V1 égale à P2 V2 le travail عندنا PDV le V1 le V2 PV égale à 1 RT. P égale 1 RT sur V. نعوضو ال P هادي بال 1 RT sur V باش نطيقو نخرجو في الانتجرال نطيقو نخرجو ال V مع ال DV. ال 1 RT تخرج ça veut dire moins 1 RT V1 V2 DV sur V وهادي l'intégrale تاع dv sur v هو ln ça veut dire تولي عنا le travail égale moins 1 rt ln v2 sur v1 هذه transformation isotherme irréversible ولا هاد الخدمه p1 sur p2 égale à v2 sur v1 d'accord عنا le travail تما ab égale moins 1 rt ln v1 هنايا ln v2 sur v1 عنا delta H égale à NCP delta T هذه l'enthalpie pardon ou la chaleur NCP delta T و delta U égale NCV delta T صح دروك عنا من تكون عنا T constante و
واحد ملي تكون عندنا تي كونستانت دلتا U égale à 0 و دلتا H égale à 0. C'est tout simplement باسكو هنايا عندنا تي كونستانت هذه هي. دلتا U égale à Q plus W عندنا ça veut dire Q plus W égale à 0, ça veut dire Q égale à moins W. Ah, c'est bon, هذه. هنايا ملي تكون عندنا transformation isobare et réversible. عندنا la pression égale à constante صح نديرو كيما درنا ساعة T1 V1 égale T2 V2. عندنا نجبدو le travail égal à moins V1 V2 PDV.